Hola amigos, ¿qué tal? Nuevamente aquí trabajando con otra joyita. Como ustedes pueden ver, es una Caterpillar, una mini excavator con el modelo 301.7. Esa es otra joyita de la ingeniería americana. Bueno, no es que sea mala, sino simplemente que cada vez hacen las cosas peor. Este motor dejó de funcionar, solamente empezó a hacer clic, clic, clic. No es la batería tiene buena carga. No es ningún safety switch tampoco. No es asunto eléctrico tampoco. El dealer de Hawthorne dice que es un problema eléctrico, pero yo no les creo. Entonces, miren, ahí está el problema eléctrico. Simplemente que el starter se hizo pedazos y no sirve. Tiene menos de 500 horas de servicio, menos de 500 horas de uso y ya no sirve el starter. Bueno, cuando estén en esa situación, muchas veces no le creas al dealer. El dealer simplemente está imaginando. El que sabe es el mecánico. Shalom a todos, bendiciones, cuídense mucho y cuando tengan este problema, asegúrense antes de llamar a un mecánico que no sea la batería, que no sea el safety switch y posiblemente sea el starter. Solo cámbienlo y eviten el grande gasto de dinero. Bendiciones, cuídense mucho y hasta pronto.